Hoʻo iti, neneʻihia e te pū tuatāpaparaʻa e vairaʻa puta ʻihi haʻapiʻi nō Pōrīnetia Farāni, tāhōhoʻahia e Martial Delcasse. Nā vai i ʻōfaʻa i teie huero? Nā te manu ānei? E ʻere. Nā te honu ānei? E ʻere. Nā te moa ānei? E ʻere. Nā vai hoʻi ia? Nā te moʻo. ʻAi ʻōna i roto i te huero. ʻUa pirihaʻo roa ʻo Moʻo iti. Pātō ihora te huero, neʻe maira ʻo Moʻo iti i rāpae. ʻUa ora ʻoia. Auē te au ʻia tīroaroa te ʻāvae ē! Auē te au ʻia tāʻiriʻiri noa te ʻaero ē! Auē te au ʻia faʻatorotoro te ʻarero i rāpae ē! Faʻaea tāʻu ihora ʻo Moʻo. Horihori noa ai te ʻōriʻo mata. Mea huru au. ʻAhē, tē poʻia maira. E mea huru monamona mau te ʻīʻītā, ʻaita rā ʻo Moʻo iti i paʻia. Terā mai te pēpē, e ʻīnaʻi pāpū. Tōtororaʻa ia ʻo Moʻo iti. Piri roa atura i te pēpē. Mahuta aʻera te pēpē i niʻa i te papaʻi. Auaʻe tō Moʻo iti ʻāvae tāpiʻi maitaʻi i ʻore ai ʻoia e heʻe. E taime poto roa, ʻua pata ihora ʻoia i tōna ʻarero e mau maira ʻo Pēpē iāna. E monamona taʻa ʻē iho ā tō te pēpē. Faʻafaʻaea noa ihora ʻo Moʻo iti. ʻAita rā ʻōna e ʻite ra i te piʻifare e tōtoro atu nei. Mau aʻenei ʻo Moʻo iti i raro aʻe i te ʻāvae o te mīmī. Horo atura mā te vaiiho mai i tōna ʻaero. Paʻari aʻera ʻo Moʻo iti. I te hōʻē mahana, tē fārerei nei ʻōna i te hōʻē moʻo ufa. Nō vai teie mau huero? Nō te manu ānei? E ʻere. Nō te honu ānei? E ʻere. Nō te moa ānei? E ʻere. Nō vai hoʻi ia? ʻA hiʻo i nā hōhoʻa e piti. E aha tei taui i niʻa iā Moʻo iti? ʻUa paʻari ʻo Moʻo iti. ʻUa huaʻahia ʻoia. E aha te auraʻa o te taʻo pirihaʻo? ʻIa pirihaʻo anaʻe, e mea apiapi ia. Mai te mea e ʻīnaʻi te pēpē nō te moʻo, ʻo vai te ʻīnaʻi a te piʻifare? ʻO Moʻo iti te ʻīnaʻi a te piʻifare. ʻUa ʻite ānei ʻoe te tahi mau ʻanimara e ʻōfaʻa nei i te huero? Faʻaitoito mai te ʻimi. ʻO Moʻoiti. Neneʻihia e te pū tuatāpaparaʻa e vairaʻa puta ʻihi haʻapiʻi nō Pōrīnetia Farāni, tāhōhoʻahia e Martial Delcasse.